Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengunggah video eksekutif dan legislatif Ukraina rapat. Kendati di tengah perang, Zelensky mengklaim pemerintahan Ukraina tetap berjalan. Inisiatif legislatif paling penting untuk aktivitas negara dalam kondisi perang didiskusikan dengan pimpinan legislatif Verkhovna Rada, wakil rakyat dan anggota pemerintah, kata Zelensky dikutip Tribun Timur di media resminya hari ini. Keputusan tentang kelanjutan darurat militer, rancangan undang-undang tentang rezim hukum di wilayah yang diduduki sementara, amandemen KUHP, semuanya akan segera dipertimbangkan. Undang-undang negara bagian harus memenuhi persyaratan saat ini, kata Zelensky. Perang Rusia vs Ukraina memasuki hari 55. Belum ada tanda-tanda Rusia mengakhiri invasinya. Ukraina memberi perlawanan sengit dan berusaha mempertahankan wilayahnya. Saat ini, serangan Rusia fokus di Donetsk dan Luhansk Donbas. Погодження всіх законів, для нас важливо потрібне європейське сертифікати. Ми дозволяємо. Хай скаже Олександр. Вітаю, пане президент, і навіть більше. Тому знімається ця. Дякую, пане президент. Бажаю здоров'я. Будь ласка. Далі ми йдемо по закону 73. Weapon supplies. We need heavy artillery, armed vehicles, air defense systems, and combat aircraft. Anything to repel Russian forces and stop their war crimes. Artillery 155 millimeters. Artillery shells 152 millimeters, as many as possible. Multiple launch rocket systems. Grad, Smersh, Tornado, or M142 HIMARS. Armored vehicles, APC, infantry, fighting vehicles, others, tanks, T-72 or similar tanks from the USA or Germany, air defense systems, S-300, Buk or Western equivalents, military aircraft must have to deblock our cities and save millions of Ukrainians as well as millions of Europeans. Freedom must be armed better than tyranny. Western countries have everything to make it happen. The final victory over the tyranny and the number of people saved depends on them. Arm Ukraine now to defend freedom. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.